Nah, tiang kan tulis kéné. Sing bisa ngigel ci di gumi wayang, gumi seni. Nyuk lu ngigel. Ada nang solah mangkin seken. Bangun, bangun, yo. Channel, mohon dukungannya untuk selalu melestarikan seni dan budaya Bali dengan cara like dan subscribe, komen, share, dan jangan lupa aktifkan notifikasi lonceng agar selalu mendapatkan video terbaru dari Ugal Channel. Terima kasih. Lembut gambarnya. Lembut. Bisa, bisa. Udah habis TikTok, guys. Tepuk tangan buat Sing, yeay. Jika semangat, mancing ikan demen nanti, Cek. Iya, tepuk tangan dong semuanya. Ramai saja loh. Luar biasa. Oh, ternyata dini kan penontonnya. Turis semua. Cik, apa, Cik? Oke. Muni ramé né, Cik. Oh. Apa, Cik, né? Oke. Gratis. Man? Coba duduk sedikit doang asa samrak, kencang. Man, luar biasa. Apalagi né cenik dibuka né nyenget. Aduh. Né cenik, né cenik, né cenik ke pintil potongannya. Cek lo nasi kami né. Oh, né selalu udah potong tuh satu. Gus, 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 udah bagus. Halo, ngerti bahasa? Dia jiket jin. Oh, aduh. Buatnya sekian. Kulit abu-abu metalik. Abu metalik. Ini, ini, ini. Halo, Gus. Ini ada anu. Ngerti bahasa jelema? Bahasa jelema. Supporter, supporter Bali United. Weh. Keren. Ini ada lagi kan kita di Karangasem. Wah, kita lawan langsung Alen. Alen itu. Alen mulai. Nih, madan semeton luar biasa di Payangan, keren sekali, penonton berkelas. Berkelas, ya? Dan penonton kompak-kompak luar biasa. Kompak ané alit-alit tegak di muka. Mapunduh ini, Pan. Mapunduh. Penonton niki sing nyak pisah-pisah harus mapunduh. Udah gitu. Ané alit-alit mapunduh betén, ané polos-polos, ané bengal-bengal dur. Dur, oh, ané bengal-bengal itu. Ané seduk-seduk majujuk makan. Majujuk. Seduk-seduk. Ané jegég-jegég, mapunduh jegég-jegég. Iya, iya. Jegég-jegég. Ya, ané jegég-jegég, mapunduh betén. Ané ganteng-ganteng, majujuk. Ané jelék nyebar. Ini sing ada nak jelék. Justru semeton niki dua-dua. Dua ini. Merasa kayak jelék lebih baik nyebar. Udah gitu. Yén mapunduh ketara jelék. Oh, ini sih. Lain jelék, lain mapunduh gitu nih. Tapi dan artinya buat yang merasa jelek, jangan berkecil hati. Jadi gitu. Walaupun wajah jelek, siapa tahu hatinya buruk. Baik. Hatinya baik ya, hatinya baik ya. Keren. Ini cang demen bali penonton. Eken. Di Payangan kadang cang uli di Payangan mau bali. Mana lagi jawab? Hiburan. Uli Sumatera. Sumatera. Uli Padang. Cek. Nih Padangnya mau bali. Sud kita hujan. Man. Nambah penonton. Angin. Uli Malaysia. Apa tuh? Kuala Lumpur. Bonyok. Tapi keren sekali. Tepuk tangan dong. Tepuk tangan buat penabuh luar biasa ini. Kurang semangat. Oke. Kasih sebuah pantun. Sing, kenapa jangan tepuk tangan? Karena penabuh uling baru mulai penegak ini. Sampai hujanan nu tetap ini setia, luar biasa penabuh ini. Karena ya dia mau kisah kan. Oke. Masuk YouTube. Tapi keren totalitas dalam berkesenian. Karena lagu Gianyar. Gianyar. Harus totalitas di dalam berkesenian. Apa? Apa Kabupaten Gianyar, Bang? Apa? Bunga pucuk. Pucuk. Keren. Sekarang pucuknya Gianyar lagi, artinya lagi ke puncak-puncak. Iya. Gianyar bangkit. Agus Mayastra. Wih, suba misan jak Bupati Gianyar. Beli cang nawang di. Man? Sejarahné cang nawang. Kéngkén sejarahné? Sejarahné cang mamisan ajak Pak Agus. Oh. Pidan kak cang magaé tukang. Kak cang magaé tukang? Ngeréhab merajan. Di? Di Payangan, di Melinggih. Di Melinggih. Sanggahné Pak Agus Mayastra. Oh. Kak cang magaé tukang. Begitu? Sisan sanggahné. Anggo ko mulan jumahné. Kan mamisan Betara Guru, eh. Pak Agus ajak cang. Sing, to adané mis-misan kayu, to sisan kayu adané. Sing jeg mamisan, mani yang sisan kayu sanggah ci idih cangé. Oh. Anggon cang badan céléng umah cangé. Berarti ci mamisan jak céléng ka jumah. Sing. Kurenan Mang Payang, kodé. Wah, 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 wah. Oh. Mau balap kedék aja. Di duur kék, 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 kék. Di betén cerit, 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 cerit. Apalagi di depan ada yang bajang-bajang nih pakai masker putih nih. Oh, wih, potonganné, Ci. Begitu, bajang demen bagus. Bajang demen potongnya seksi sekali loh. Cara apa? Cara talenan. Bungut, Ci, nak jegég orang, Ci, talenan. Tiang nak orang ke kapan, tiang? Nying, yang ngalih kurenan ngalih potongnya cara talenan. Ya itu. Ih, talenan tuh fungsinya liu. Apa fungsinya? Di paon, di perantanan pasti ada talenan. Apa? Fungsinya apa? Apa fungsinya? Natakin yang ci ngaé sambal, ngaé lawar, talenan betén. Adi gitu. Yang ci ngaé sambal, talenan betén, dang sambal duur, tek, tek, jadi tek, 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 talenan betén. Talenan betén. Yang ngalih kurenan ngalih potong ke talenan. Adi gitu nih. Petang-petangnya kita ci ngaé sambal. Oh. Yo, dang betén. Oke. Tek, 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 tek. Sambal apa tuh? Sambal Suputra. Oh, kadang cang sambal Thailand. Sekan cuan tiang makin nak sedang galau, sekan bikinnya. Tiang nak sedang apa? Cang ada di sing galau. Mana, Gen? Wih, magenep jani hobi cang. Gen. Metutup, Ci. Men? Tajeng metangkep. Oh, saja. Judi online metangkep. Sing dadi. Sing dadi. Oh. Terus kéné apa adané? Apa? Rezeki ditangkap. Metangkep. Ah, jumah cang ini dan dibuka gangé main yoyo metangkep. Udang mau yoyo metangkep. Tangkep, ben sing tangkep pentil but, eh. Oh, saja. Sing itu metangkep lén tuh artinya. Tapi tiang sekan galau sekan kan. Tapi hobi cang nu dini. Ikan. Aja nih. Apa? Sibuk molah. Apa tuh? Dagang apa tuh? Ah, dagang apa? Dagang ongol-ongol. Sekan? Ah, sing nawang apa, Ci? Makanya orang kan sing nawang orang, nah. Sing nawang. Ah. Hobi. Bu molah tuh daging-daging tahu. Sing nawang. Apa aja, eh? Apa tuh? Ci, jadi kan ngajak kamu mau. Au, 10.000 seporsi. Oh, gitu. Au, Pak Kareng. Kasih naon, makanya orang kasih ngerti. Apa, Ci, pesekan san, Ci? Ah, itu kan ini. Kita sekan pendot ngatur ayah ini. Sekan artinya, apalagi cang sekan tunu. Kan, cang tulus ikhlas sing bang honor cang nyak ngigel dini. Sekan, eh? Sekan. Misalnya, mobil. Luar biasa. Tapi cang nak galau sekan niki, apalagi wénten nak bajang, nak bajang niki nih. Dia yang baju hitam tuh, kayak masker putih, bajang. Bajang? Siapa adanya? Eh, siapa adanya? Saya demen, Pak. Apalagi bodinya segitu, pakai kacamata, cang demen, Pak. Cewek idola aja pakai kacamata, ceredo. Ada kan, Ji? Karena yang cewek pakai kacamata tuh artinya orang pinter. Pinter. Orang intelektual tinggi pakai kacamata. Hah? Pena semakin dua, gek tuh sing kacamata ngono. Kaca apa? Kaca spion. Ada yang cedera, ya, kan, Ji? Kan fotonya cara pick up, Ji. Kayak siapa adanya? Siapa adanya? Hah? Karamel ada. Karamel. Amel. Amel. Amel punya Instagram? Punya? Nggak punya? Oh, MiChat punya. Apa tuh? MiChat. MiChat pun. Kalau orang MiChat di pada bawa gede nih. Ayo, tak ngerti, kan? Oke. Jadi, udah, kan, itu apa tuh sebenarnya? MiChat tuh aplikasi calo, cara WA, tapi MiChat. MiChat. Biasanya tuh tongos tak pedagang. Apa ada, Po? Ada makanan khas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Empek bungut, Ci. Saya pernah, Bos, saya MiChat, oh. 2 kilometer dari Anda, gitu. Oh, ada kena beda, Ci, demen, Ci. Saya Ci demen, timpal. Jadi lawang, Ci. Timpal aja, orang. Eh, timpal ngin. Ih, marah, orang, Cang. Ngin, ngin, ini ada aplikasi MiChat, ini oleh cewek, kata Cang. Ci, dah. Nih, HP Cang ngalih, kata Cang. Cang langsung orang out, cang sing nyak. Oh, di sing nyak. Cang sing nyak, ih, gigi, cang sing nyak. Orang cang di HP yong, malin cang sing nyak. Oh, no, sing nyak. Mau dicuci balik. Si HP cang, ya. Coba tuh. Udah si HP yo. Amel, nggak punya Instagram? Nggak punya? Apa punya Facebook punya? Sing lah apa? Sing lah cun saja, no. Ibu boceng. Apa segala? Pacar punya, Amel, pacar? Kamunya sing laku. Itu sing laku. Kan sing laku. Ci baru sing lakuan. Ya, kalau nanti download Instagramnya nanti Polon IG AA. Polon. Polon. AA, merajum ci aja cewek. Pan Payangan nih, pan Payangan jani nih mau maju, pan. Iya. Karena ini jadi Payangan zaman dulu jani mau maju, jani. Maju, beda. Ekonomi bergerak, pariwisata semakin maju di Payangan. Rumah sakit, waduh. Au. Au. Puspa, makanya panggilan zaman jani untuk cewek manggil cowok sing orang beli. Apa orang? AA. AA. Amelnya AA. Ini AA, ini EE. Bungut. Engkén. Di depan karamel, cing orang cang. Amel. Amel tuh. Ya tuh karamel sampai apa bolu? Amel, jangan dengarkan dia. Dengarkan dia, jangan dengarkan dia. Ya. AA, EE. Maksudnya perbedaannya pang jelas. Oh, pang melenan. Semeton niki ring Payangan pasti bingung ada bedanya. Ya. Yang sengeng, ada yang sengeng, panggilannya AA, open EE. Mana dia? II. Yang Amel II. II biar bisa A sama I nanti U, U. Weh, sing dadi. Engkén. Engkén. Ini nih, engkén. Di masyarakat umum curah itu. Apa ada boleh? Sing dadi, sudah si U gitu. U, U itu panggilan zaman jani, istilah. Cang aja Amel ngorta, bas makelo ngorta kan makokoan. Engkén. U, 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 U. Gitu. Batuk lah. Ya, Bon. Hei. Oh, ada apa besu ya nih? Mau mana honor ya tuh? Ini. Raja Diraja Raden Suryonata ke medal. Wih, tahu ini? Raden Suryonata, kena dija, Raden Suryonata dija. Dini malinggih di Nongcrek Dewata. Oh, bener. Wih, bener. Di jagat Nongcrek Dewata. Kada camat-camat, aku sing. Raja nih, raja. Atur panyakit pang siaga nyanggra pamedal Raden Nongcrek Dewata. Sampun sami trepti niki, wénten sané malinggih, wénten sané majujuk, wénten sané duur nika. Sampun trepti niki. Nggih. Ah, apa? Tabuh. Oh, tabuh. Oh, gamelan, gamelan. Luar biasa. Terus tepuk tangan penonton yang meriah. Tak semani negak. Ada itu? Belum. Saya. Ah, boleh. Weh, main dong. Weh, ada kamu? Boleh, boleh. Tadi mereka. Ya. Neng, mancing ring. Weh, ada banyak Brahma tuh. Oke. Baru jauh ke orang. Oke. Ya. Tepuk tangan, tepuk tangan, Pak Rame. Ci. Ci. Kéto yén raja sugih pesu. Wih, misi, misi batu nengkek, man. Wih, ijo polih belahang kaca. Yén belahang kaca. Niki lebih. Né batu, batu nengkek. Raja Inan Sugih, dini di Nongcrek Dewata. Sing ada padi. Raja nyem-nyem niki. Ada nyem-nyem. Liak Payangan. Wis, sing jalan arah, sing ini. Sing jalan arah. Ada sing jalan arah nih. Weh, ada sing alih Bandung. Waciru, waciru. Aduh, weh, nek lawak kolaborasi sing ada jalan arah. Nek madan lawak kolek. Kolek. Di WC sebenarnya ini. Mau dia meninggal nih, biasa ke WC. Kan di got jauh. Cuk. Ci. Ci. Adi raja, ci, ci. Suwet, cuk, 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 ci. Sek. Sek, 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 sek. Sek, sek, ya. Ci, sek, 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 ci, ci, cek, cek. Mana ada mesti siek, siek. Raja, ci, raja. Maharaja. Nyén ada bani. Oh, ini, oh. Di wewidangan jagat. Semaon. Ada semaon. Alus ndek setruk nasinya biasa. Weh, nas, nas, raja, nih, senadi orang nas. Sing awak. Nyir raja. Raja sugih. Nyir raja. Sing kuang tai. Aduh, gitu. Ngubuh siap di semaon. Dah orang nas né raja, sing dadi alus ngomong deh. Ulun sira, sira Raden Suryanata. Suryanata. Sing penyodal, tuni mabales ujane. Nyén raja. Né. Kunci né. Cina né. Padang, sama kadu, lumiring pamijilan sira, Raden. Biasa, biasa. Biasa, biasa ngomong. Dah pas terlalu serius gitu, biasa, kan? Ajak moni ini hidup. Jak moni, kan? Ada moni kan lah Facebook, berarti jak moni kan berarti. Ibi macet kan di bayang, cang sing aja. Ibi ganyur, loma bola ganyur ini. Ben mani nyén ada tawang. Iya. Ben mani lomba tarik tambang. Jangan tarik tambang. Pusat lo ada latihan tarik tambang. Nah, udah. Cicing makin teh. Iya. Mani kolosal. Iya, sama dia. Wah, pas itu. Sing saudara nih. Sing. Aduh, senang alih patih ya. Aduh, senang alih patih ya. Ya milu ya, ya, sedang luang rayu-rayu, aku. Aduh, nak patih nengok. Ya, gitu, gitu. Apa mau gesek patih raja? Mana? Tinggal pilih raja kita tanggung jawab. Nih. Hei, raja apa, eh? Ini ada rumah sakit UGD, ada loh nih. Kalau tadi raja masuk. Sing dadi gedé. Gedé. Tuh, gedé mau. Kengkeng iki kan bungut misi pikir, eh. Tiang isi. Oh, cek mau bunyi. Ya. Oke. Ini apa sih raja? Tadi ci latihan olahraga. Nah, tuh ada mesti tuh ini menit. Banyak serem, ada kambing sama ini kan, iya, itu dah. Kadang tadi gedé. Sekarang naik, wah, agak kanan. Agak kiri. Kaki kanan yang kiri. Dayah jelek. Tadi jauh lah, Ci. Nyak celok gogoh tuh. Ya, ya. Oh, iya. Wah, gitu. Tapi ini kau. Lah, apa di kartu halus? Ya. Ya. Ya, Cina. Oh, iya. Wah. Mutah, Cina, gitu. Eh? Ya. Oh, Cina. Adi gedé. Aduh, adi, adi. Mau wibawa. Wih, adi enggak aja nas raja. Nas raja. Apa dah ada? Waduh. Duranda. Waduh. Duranda. Wah. Waduh. Wah. Adi tanyung, cepat. Saya nawan api di kau dia, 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 dia. Waduh. Duran sama. Iya. Nah. Apa? Ada bintang. Tapi di sini. Dan. Waduh. Beda. Mangkengke. Lele, lele, lele. Sing kita. Mana ada kulen? Aduh, cibakan duran kulen. Duran kulen. Waduh, waduh, waduh. Kata, kata, kata. Waduh. Kata, kata. Wah. Nah, jangan tulis kene. Sing bisa ngigel, ci di gumin payah gumi seni. Yuk, lu ngigel. Ada nang musola mangkin seken. Wah. Bangun, bangun. Yo. Laris, laris, laris. Ih. Masih punya Brahmo, bro. Paman? Ayo, nggih, patut. Patut. Madu, Pak Mandu. Paman. Ayo, nggih, titiang. Paman, apa kita masih Paman Sengit? Nggih, pun. Paman Sengit. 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 Nggih, berapi sangde. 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 Raja. Nggih. Jalan rumahnya orang itu. Raja dini nitah gumi payan. Nak udah makin. Sing tawang ya ada. Iya. Nah, cang igel manonor mulih cepet. Meli beguling sik ibu gareng. Pribadi baru buka. Moné-moné oret né gedé. Wih, apa né? Oret. Oret. Ada ditu lima antum oret tuh. Ini nih. Eh, sosis ya tadi. Siapa mancing-mancing nih, Ji? Apa jadi gelah dadi raja diraja ngisiang gumi? Inan sugih. Inan sugih. Wih. Gumi Payangan tengok yang lah. Nggih. Kan di Serai, anu di Marga Tengah. Sira duwé. Kan di Marga Sangkalo Gianyar. Sira duwé. Itu adan-adan gumi itu. Ada adan-adan gumi. Adanya apa? Kalau widangan adan-adan gumi. Nah, ada ngurus tuh, sudah cak ngurus gitu. Inan sugih. Inan apa kena panah lagi gitu. Inan itu sugih. Inan itu sugih, panahnya konek karuan. Hektar-hektaran. Wih, di Sayan. Mobil, mobil, mobil. Pemadam kena. Inan sugih. Mobil majejer di parkir. Nyén lah. Nyén kadén di ujung tuh. Ben liu sugih. Né jani. Nih. Beno sugih anggo geno ngelah sugihan liu. Angon gino. Pis apa kacaan? Neneng, setiap semang neneng pis. Neneng kan pis. Betul. Oh. Yén segar aja bayu, di garase pis daki-daki madengneng gitu. Né baru-baru di kulkas oyong. Ada si kulkas. Vaksin cair pis. Pis. Vaksin cair. Benar, vaksin cair pang tetep awet beku. Awet pis. Kuat dingin. Sing yo kéto. Pang perikul. Sané mangkin aduh sugih guna sugih. Kena sugih, bo ngelah rabi. Sampun kudu. Walau sing demen ati. Dia cara ajan terus nasi selok harus berubah. Harus setia dengan satu pasangan. Eh, bawa rajan cie. Oh, bangelah rabi siki jeung untuk jegég polos bin lagi ngalih. Raja diraja. Man. Gelah dot ngalih rabi 110 kutus. Adi liu. Malali ke Badung, pang ada aye di Badung. Wih. Malali ke Gatsu, pang ada aye. Susah ike oyo dong. Man ngalak lagi cepet tanci. Malali ke Kintamani. Ke Kintamani. Ada yang bro. Nih, kuluk Kintamani. Sing gitu. Malali ke Gianyar. Gianyar. Aduh. Makin nah jadi. Tinggal sabah tuh. Bisa jawab nih. Makin berarti jadi kemokan jagat. Mayu Giri. Ke Giri.